Assalamu alaikum. Welcome to Penya Oyeme. Acá gorí onora beggún gom asó. Aijja 21 February 2025. Hás gorí dekór aijja first day maimaza Burmese cúru óiye. Ar student ókkole beca beci heavy books, beca beci try ókkol gorér to achieve their goal, tará goal ore achieve goríbolla buli. So, keéngorí sailé, hás gorí eçé 1 to 8 dóra foijjonto class ore asé already. Onora dekór, ze niki hás gorí first day sippa, one day, complete case mikká óiye, tobu ar control or mazé aní faijjé, mashallah. Inshallah success óibo. Ar yiánor nam óilde Penya Oyeme buli gorí ekkán óder notún, onora dekór, ze niki hás gorí 10-15 foijjonto teacher ókkol asé ibár mazé, dóro ekhóno time mazé, next year lota 1 to 12 foijjonto óibo grade. Ar hás gorí onora ze hono contact gorór táile Penya Oyeme yiánor mazé mari gorí ze hono zonore contact gorí ai faribá. Ar yar baade hono ekká information lage de óile inshallah contact gorí ai faribá. Hondilla hondilla ódde yiánore. Ar dekór hás gorí tará yó grade kindergarten giya grade 1 dóra foijjonto eçé asé student ókkol, beca beci. Ar hoitó sailé añárar ze niki añárar principal, añárar secretary óilde ziba niki, Maccá Cómin buli asé, híbare no, onora sailé dekíba. Híya baade añárar director hísabe asé, hás gorí ze niki Maccár Cófi, híba beggún technical hísabe hás gorí, ar otherwise, ar Maccár Rizwan asé, technical hísabe hás gorí, yar mazé, hás gorí onora dekór, specific ekkán responsible hísabe beggúne teacher ókkole beggúne accountability ekkán zimmadari re adai gorér, beci eagerness loi beci zan dile. Ar inshallah muúmikká añára céc foijjonto keéngorí fúrai de yiánore onora beggúne ekkán dua goríba. So, okay, thank you so much for watching the video.